totalmente peligrosísimo. Yo acabo de salir de una importante reunión que hemos sostenido acá en la compañía de bomberos voluntarios de nuestra región y me doy con esta ingrata sorpresa, una congestión vehicular que amerita la presencia de la Policía Nacional. Usted podrá comprobar, están aquí ellos dirigiendo el tránsito. Sin embargo, yo hago un llamado a la gerencia de tránsito de la Municipalidad Provincial de San Martín que tomen en cuenta esta pequeña deficiencia que se viene dando aquí a consecuencia justamente de este semáforo que al parecer está malogrado. He conversado con algunos vecinos del sector y me dicen que ya tiene buen tiempo en esta situación y esto pues amerita la presencia inmediata de la autoridad competente para poder regularizar y se evite posibles accidentes de tránsito que ya se han venido registrando en los últimos momentos, ¿no? Y eso hay que evitar. Por eso es bueno también que a través de ustedes, los periodistas, se formule ese llamado responsable, no solamente al área de tránsito de la municipalidad, sino también a los propios vecinos que tomen ciertas medidas acá, pero fundamentalmente responsabilidad directa del área de tránsito de la comuna provincial de San Martín. Si bien es cierto, existe personal policial que está controlando el tránsito, pero ahora el ámbito peatonal no se está tomando en cuenta. Efectivamente, la presencia de la policía evita posibles accidentes de tránsito, pero también el tema peatonal. Usted se da cuenta, por aquí es una zona altamente transitada por personas que circulan, que van al mercado, a hacer alguna diligencia propia o doméstica. Sin embargo, con arreglar este semáforo, eso va a permitir de que evitemos riesgos, de que evitemos accidentes que lamentar. Por eso es un llamado responsable, sereno a las autoridades competentes para que vengan inmediatamente a poner en operatividad este semáforo que está malogrado. Aparte del semáforo, también falta señalización para los peatones. Mira, el tema de la señalización no solamente ocurre aquí. Yo estuve caminando por diferentes lugares de la jurisdicción y he visto que falta señalización de tránsito. Falta, por ejemplo, poner en operatividad algunos semáforos que están malogrados en muchos lugares de Tarapoto, y lógicamente el tema de la señalización también es fundamental, porque a veces por falta de una señalización adecuada se producen accidentes de tránsito, fundamentalmente en horas de la noche, cuando ¿qué te digo? Auspiciado por la oscuridad, a veces no se nota, ¿no? La señalización de tránsito, y es bueno hacer un retoque también en algunas calles.